Katumtuman ku nag-hajj kami 2014. Awn bangsa ta naghajji dayn ha Sug. Talaas-laas na. Iyasubu sin Arab, "Are you Muslim?" Laung niya, "Of course, why not?" Iyasubu, "Of course, why not? I'm proud to be a Muslim." Imiyan pa siya na kulung niya, dayn ha manga panubu' salit. Na in salit sin Arab, dugaing in maana. Subay sharif, hati niya manga tau mulia. Adapun bang kaw imiyan salit, wala salit bi kaniyu? Magmaap kamu, bukun ini panggura-gura. Bukun ini, well, kung kamu manga salit bi kaniyu, pagamahan kita. Pa aku taga duwa ku salit. Oh, salit in manga apu' ku. Adapun imiyan pa siya na kulung niya salit. Na pag yan salit, kiyatawa in Arab. Takulung katawa, manggura-gura kaw. Sabab in salit pa Arab, dupang. Na, subay sharif. Na, hangkan di' kamu magyana' salip kamu, pagtawa kamu sin Arab. Sharif ka na. Pag yan sin Arab na Muslim kaw, laung niya, "Oo, kiyawa' Qur'an." Pagdumu sin Qur'an imiyan, "I forgot, I'm sorry." In bangsa ta, di' mabaya' yan, di' maingat. Tipi na kaw bangsa ta, di' tuud mabaya' di' maingat. Sa' imiyan sadja kiyalupahan ku. Nag-apin in ha jaman ku, tan grade 2 pa aku madras. Awn masusug, yaun na naja' sakaratal maut. In Rasul sallallahu alayhi wasallam imiyan kitaniyu, "اقرؤوها على موتاكم." Basahi niyu in tau yaun na ha naja' sakaratal maut. Sin unu? Surah Yasin. In pangati sin bangsa ta bang pagbasahan Surah Yasin, manukna'. Sukdan ta kunu'. Na bukun. In agi sin Rasul, "اقرؤوها على موتاكم بسورة يس." Basahi niyu in tau yaun na naja' sakaratal maut sin Surah Yasin. Bima'na in pagbasa sin Surah Yasin buhi', bukun patay. Sabab bang mu biyasahan in tau buhi', makarungug siya, makatumtum siya sin adlaw susungun. Bang mu biyasahan in tau patay, di' na makarungug. Na in kita dugaing, bang in tau mapatay, unu in hinang, lumawag pa kitaniyu magtunggu' kulangan. Ubusun in katuan juz basahun, manga 10 in taud sin magtahalil dayn duun. Pag-ubus yadtu, ubus na magtunggu' kulangan, makawa' na in kama mu. Ini kaw magtug kaw, wayruun kama. Pag-ubus sin siya yadtu nakakama. Ba'gu pa in kama, way pa nausal. Kawaun niya yadtu dahun na pa bay. In maksud, may nagbasa Qur'an sin taga pahala. Amu in nagbasa bukun ikaw. Sabab in agi sin Rasul, "اقرؤوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه." Basahan in Qur'an. Sabunnal tuud in Qur'an, sumapat hisiyu sin nagbasa. Na bang kaw nagparak nagbasa, nakawa' pa in kama mu, nakawa' pa in envelope mu, in pahala bukun pa kaymu. Laungan kitaniyu, in tau matay upat da parkara' in hinangun. Panagnaan, liguun, saputun, sambahayangun, hikubul. Na in magturukin, in magturukin ay mu unahin malaikat. Parkala' sin malaikat in magturukin ha lawm sin kubul. Sabab laung sin Rasul, pagdagpak sin tau miyatay, pag-ig sin tau, dumatung in duwa malaikat, mangasubu, "من ربك?" Ay mu unahi. Ampa in kita unahan, bang dumatung mawn in duwa malaikat yan na, "من ربك؟" "ربي الله." Ay mu unahi malaikat. Parkala' sin malaikat magturukin kaniya ha lawm kubul. Ini kaw unu kaw magturukin? Ha guwa'. Bang kaw diyaak naglumutuan turukin na kami, ay mu turukin in tau patay, sin turukin mu, amu in niya magad nagkubul ha patay. Na tuwan aku pagdakun aku, tuwan yari na kitaniyu. Piyaratungan na kitaniyu sin Tuhan. Miyuna na in taymanghud natu', hisiyu in kātu'niyu susungun. Panali' kamu in mara niyu lutu'. Kita' natu' na kukuputi dayn nara. Na, biya' ha yan magpatumtum, pagkaiman kaw. Bang kaw asubu من ربك, yan na ربي الله. Bang kaw asubu ما إمامك, yan na aku in imam mu. Na, bukun na Qur'an, siya in imam. Kita' mu, bukun na parkala' mu. Biya' ha yan na, nag-api na bangsa ta. Aku mataud ba kissa kaingatan ku ini. Amu ini aku, mataud ba gapin kaku'. Na, laung niya naglawag sila sin makabasa. Na laung sin hinangun ku, laung niya anak ku, maingat magbasa. Nag-grade 2 pa aku madras. Na dayn duun mayan, laung ku, "Bapa', basahan ta kaw, ah. Sa' laung ku, janji' kaw bang kaw pauliun sin Allah, pag-ibadat ta kaw sabtu, three times na riya pa hospital, di' kaw ulian." Di'. In manusiya' tumtuman niyu bang mag-emergency, wayruun da dugaing sukan natu', Qur'an. Tumtumun natu'. Wayruun da dugaing sukan, bang in manusiya', diya na pa hospital nakaupat, di' da kaulian, ya kaw bapa', ya kaw utu', puspus na kaw pagtahajjud. Kusugan in pag-ibadat mu, dihilan na kaw sign sin masuuk na kaw. Aw pambuk duktur na ra aku nagbichara, bang laung niya Tuan Naufil in asu kampung ta miyabut na in age niya, in cancer na stage 4, yan, ayaw na sa mag-ubat, kusuga in pag-ibadat niya. Di' na kunu' kaubatan. Ibig sabihin, kaingatan sin manga duktur. Na, awn hambuuk murid ku mas-mas, pagkita', laung ku, "Padi, pila in, unu in check up kaymu?" Laung niya, "Tuan Naufil, stage 4 in cancer ku." Na laung ku, "Padi, kusuga in pag-ibadat mu. Ayaw na kaw matumaw, pas pa in sin mu." Na in hinang niya, tahajjud sadja ibadat. Miyatay, ubus simujud sin subu. Masha Allah. Miyatay, ubus sin, na kita, ang kabunnal tuwi. Kaingatan sin manga duktur. Amu in hikabugtu' na sin kabuhi' mu yaun. Na dayn duun nagbasa laung ku, "Bapa', pila in anak mu?" Na makabichara. Subhanallah. Duun na hadja sakaratal maut. Pag-ubus isab pa aku yan, laung ku, "Alam sinupak anak mu?" Way misan maingat pagbasa Qur'an. Uy, nagi sin ina', naligap pa laung niya, "Tutuan, pag-iskul nila ini, na-busy sila sin kabuhian, sin pag-iskul nila, kati daw aku laung niya, in kabataan nila laung nag-iskul." Ay, laung ku, "Bunnal kaw, anti. Kiyagausan nila nagligap nag-iskul. Sa' wala' nila kiyagausan nagligap imingat sin Qur'an, ha?" Grabe isab kaw laung ku, anti. Na laung niya, "Makakinawa kaw laung niya jaman ta ini." In kamaasan ta yadtu nakauna, maynaat pa. Umukab na sin Qur'an mamasa, simasahayan in lawm sin bāy. Ampa in kita maynaat pa, music na in biyubuhi' natu'. Hangkan in lawm sin bāy natu' kiyakangug. Ayaw pa in di' maglabad sin ha lawm bāy, ha guwa' sin bāy makarungug, maila ra. Napansin niyu? Maila ra. Ha guwa' sin bāy. Alamat sin saytan. Na, dayn duun man laung ku ikaw, laung ku, makaulung siya ini laung ku hi bapa' ini. Upat anak way misan makabasa. Upat anak way misan manginduwaa. Upat anak way misan sumapaat adlaw kiyamat. Makahansul kaw bapa'. Ikaw laung ku, Anti Hadji, maingat kaw? Uy, maingat aku laung niya, tutuan. Tagna'. Mayta' aku tagna'? Na di' na ba kita ini magpakarumul Qur'an? Kita in bangsa ta ba. Di' pa siya imiyan, di' siya maingat. Maingat aku laung niya tagna'. Unya laung ku, mayta' mu isab kiyalupahan? In tau laung ku maingat, Anti Hadji, katumtuman niya ra yan. Bisan laung ku mag-drive, malugay na kaw way naka-drive. Pag-uli mu sin manubila iban sin clutch, matali mu magtuy, biyaksa kita. Laung ku niya ini kaw isab di' kaw pakarumul Qur'an. Ay, laung ku, Anti Hadji, bayta' daw kaw kunu' maingat, di' laung niya manggura-gura kaw. Na, biyaksahan ku na, patumtumun mu siya, luba labi na anak mu, in Rasul, awn masul, yan in manga sahabat, basahi niyu ba aku? Dumungug in Rasul. Sabab masarap in dumungug kaw dayn sin magparungug. Na dumungug in Rasul, dumayaw in parasahan sin Nabi. Magdaak in Rasul magpabasa manga sahabat. Ikaw anak mu, utu', basahi ba, basahi ba, kimukulang yaun. May dumayaw. Awn pa kawl sin manga ulama, bang kaw sisiksa' ha lawm sin kubul, ampa in anak mu miyasa Qur'an, hundungun in pagsiksa' kaymu. Na bang in anak mu buwang sara. Yadtu in anak mu ha lawm sin bāy, nahilu in anak mu, hihilu ku sa lawm kubul. Mapuli na dakula'. Na, awn pa masul yan, awn pa kaw, sa matu na kaw. Unu laung in kawas, in kawa mu basahun, Surat Tabarak. Naglaga ku bang unu in Surat Tabarak. Waktu namu' nangubul. Nalit isab aku, aking patulkinun. Na nalit aku. Sakali didtu man kami, unu laung in kawa mu laung Surat Tabarak. Ini mistake pa in biya' hambuuk ku, oh, pag-ubusun ku sa laung, iban pagdaisiki, iban pag-anggup siga. Ubusun ku laung niya. Laung sin magtuy, angkay sa laung ku laung ari aku, ta kami na subuhun mu. Ikaw laung in maingat. Na, simura. Ay, ikaw, in Surat Tabarak kunu', Suratul Mulk. Allahu Akbar. Pinda tuwan in ngan, Surat Tabarak, naglawag aku bang unu. Pagkita' ku Suratul Mulk, tabarakalladhi tuwi. Allahu Akbar. May exhibition in bangsa ta ini. In bangsa ta, awn na ngan, pindahan yan. Pindahan in ngan, laung ku pala in bangsa ta ini. Amu in surat, na, bukun da kaw magpahala, nagpabasa kaw, bukun pagbasa in kubul. In Suratul Baqarah, yagnaan in Alif Lam Mim. In Alif Lam Mim, way makatapsir. In agi Ibnu Kathir, Allahu a'lam. In agi Imam Qurtubi, Allahu a'lam. In agi Imam Tabari, Allahu a'lam. In agi Ibnu Jarir, Allahu a'lam. In agi Abdurrahman Sa'di, Allahu a'lam. In agi Sheikh Uthaymin, Allahu a'lam. In katan sin mufassirun, in ari nila, Allahu a'lam. In luwak sin Tausug, kama'nahan. Subhanallah. Kama'nahan sin Tausug. Katumtuman ku pa kami mas ba akung tablig? Oh, mas kayo, oh. Kapagtabligan mu sa. Kuwan. Amun saab sa ini. Kapagtablig kami asu. 40 days. 40 days apa mu sab? Pidal-pidal pa. Na. 40 days, ha? Awn didtu maas-maas. Nagnasiyat aku. In pagnasiyat ku, yaun na unahan ini in 14, in BBL malait. Subhanallah, bangsa ta ini. Bugaun kita kaman. Bang simiya' sadja in bichara mu, di' na kaw susay manga tau patikul. Na, garakatan sila pan. In bangsa ta, maraw patiyuan in atup sin bay, ha, maraw patiyuan in bay nila sin ulan, hayaw sin way sinapang. In bangsa ta asu. Subhanallah, in manga tau ini. In bay makiring na bisan in haghalu na. Di' na maunu kanila, basta yaun way sinapang. Laung ku, subhanallah, in manga sinapang in mahala kanila didtu. Bisan na way natuugan, basta sinapang. Amu yan in mahala kanila. Na, waktu aku nagleksyun sin karagahan sin Qur'an, iyasubu aku sin maas. Laung ku, "Tuwan, bang laung niya wala' kiyamaanan sin manga siyabbut mu in alif lam mim, kahatihan ku laung niya, kamaanan ku." Kunu' miyatay na ram. Na laung ku, "Unu in maana?" Laung niya, "Katu' ka pa bay, bukun magguru kaku'." Di' na pin, way aku magguru. Katu' ka pa bay. Na laung ku, "Biya' diin, maana kunu' kahati in alif lam mim?" In alif yan laung niya, Allah. Kunu' bunnal kaw. Allah, in alif yan. In mim yan laung niya, Muhammad. Anu ku bunnal kaw, imam mu kaw ku. Laung ku in lam, in lam laung niya Jibril. Da laung ku kimangi' na kaw. Mayta', in Jibril laung ku magtagna' jim, bukun lam. Di' laung niya, inang hadja lam laung niya, bat ikabistu in si Jibril. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na laung ku bunnal kaw laung ku pa imam. Delikadu laung ku, way ku magpawa' sin inang mu yan. In alif lam mim piyaturun sin Allahu Ta'ala unu in maksud, bat maajaib in manga tau awam, in manga Yahudi, in manga Nasara. Sabab in pangati nila in Qur'an kalam sin manusiya'. Hinang-hinang, laung hi Muhammad yan, hinang-hinang sa in Qur'an. Hangkan pagpaturun alif lam mim, in luwak sin bangsa ta, miyanahan in alif lam mim. In, kimugdan na sa sin alif Allah, kimugdan na sin mim Muhammad, sa' didtu nagkamali alam. Laung ku gamnu ba iya Libril, kumurik pa, laung sin Jibril. Bang laung ku Libril, pwede. Sabab lam. Na, in bangsa ta, subhanallah. Awn pa masul in bang, hangkawan ku asug, mataud karungugan mu kissa. Amin wala' mu diyurungug, wala' mu nabasa kitab. Awn pa didtu, laung niya, in bunnal niya laung niya taymanghud, way na sarayaw-rayaw hula', amu in tau luuk. Tau luuk kaw, Pads, ha? Tau luuk sa ni Pads. Pads, ha? Tau luuk kunu'. Way na laung niya sarayaw-rayaw hula' tau luuk. Kaya laung niya mayta', mayta' laung niya sarayaw tau luuk. Hawnu sa laung niya Kaaba yaun. Diyara sa ini Jibril mari pa luuk. Pagkita' laung hi Jibril didtu puting Kaaba luuk, diyabalik pa Saudi. Subhanallah. Laung ku bunnal in manga tau luuk, champion. Grabe, tinagi nila. Bisan laung hi Muhammad yan, taga duun Tausug. Allahu Akbar. Ay, kaw timpag-anu niya Muhammad, daig bay nila. Manyaki isab. Hangkan kaw tuud bagus sa manga bangsa. In agi sin Rasul, in dunya ini piyagdihil sin Tuhan, in mabaya' iban sin di'. Sa' in iman, ولكن الإيمان لا يؤتي الإيمان إلا من أحب. Wala' piyagdihil sin Allahu Ta'ala in iman, malaingkan hisiyu in kalasahan niya. Ay, mudali laung kafir. In manga kafir, ay, mudali laung kafir. In manga kafir, bang matay narka' direct. Ay, ikaw, bistahun pa, awn pa subuhun kaymu. Examun pa kaw adlaw kiyamat. Ay, mu sila dalila. In manga kafir, biya' ayaw pa isab. Di' nila da usahun haram. Di' nila usahun langgal sara'. Bisan in pagtuhan nila sila kumagad Allah. Ay, ikaw isab ini. Biya' mu in umur isun in biya' yaun. Nakapakay in kasabal mu. Hangkan in manusiya', bang wayruun kasabar mag-usaha, atasan dumagang kamanyan puti'. Kiyatawag pa sin kamanyan puti'. Ha, in kamanyan puti', pasurun in asu. In kamanyan itum, pawaun in asu. Kapin yun na. Siya ba in kamanyan puti'? Di' kamu makaingat laung. Amu yan in kamanyan puti', shabu. Na, igus in kamanyan itum yung pag-usalun, amu in pagduru awasa. In manga Arab, mag-usal sila kamanyan yaun, pagpahamut sin bilik. Pahamut sin bilik nila. In Arab, in manga Arab, in kita dugaing usalun magduwaa. Pasal duun kunu' mangad in dusa, aasu. Allahu Akbar. Di' laung niya masampul na bang way kamanyan. Laung ku asal sa laung ku bapa' di' masampul na. Biya' di' laung ku ikasampul na, sin yari kawasan buwangga. Bang kaw masampul na, kadtu kaw pa Sabah.